Dipu bo poto tong, othoba Dipu tamo samung khai tong, nwng omo swngya bai nwng party o si siddhanto khaikha, nwng khaiya, nwng omo nwng swngna dorkar tongmani. Swrang chatini media bai jati sani na ang bono request khe ang bono hamya kok saya. Hai phano nwng omono swkang nwng chinta dharna khaiwi, omo hai khe nwng kisaya tongkhe khub kaham wngkha ang asa khaio. Immediately omono taratari khe bondo khaina bagwi ang Tipra Mothani 11 nong Mandai Block Committee ni pokho wngwi ang request khaijo, nwng dari khe omono tanani bagwi ang koijao. Jodi omo hai wng tongkha hwnkhe, kaisa ta chini systematic tongo, oro party level tongo, othoba chini block level tongo, district level tongo, nwng phai oro information khai mankhamu. Tam bagwi nwng information khai phaiya, chini knowledge chwng tam khnaya. Omo kaisa chwng jottono uansukna dorkar. Jara chini je Tripura hasteni je borok uansukdi kaham khe, tabuk suk jara chwng je Tipra Mothani wngwi, chwng oro program hoite suru khaiwi nini drugs awareness chwng khai tongo. Chwng tabuk ADC haphang phaimani yagulo nini program theke suru khaiwi nini drug ni hoite tamo mukti wngnani bagwi chwng tabuk awareness khai tongo. Jaga jaga thangwi chwng bason rwlai tongo. Omono taratari khe bondo ma khainai. Chini siklarok agami bobisot othoba thinango chwng tamo wng thangno, o siklarokno chwng request khaio, buma bupha chwng request khai tongo. Hai phano nwng je omo hai khe tabuk illegal khe kok sai tongmani, omo twi chwng khub dukhojonok chwng Tipra Motha wngwi, nwng omo immediately Dipu Debbarma, nwng khoroksa nwng Tipra Mothani adong tongkhai, tamni bagwi chwngno information rwphaiya. Oro chwng uansukna dorkar, jara tabuk chini je o swkang satini jara tabuk borok joma hai khe rang chao, Tipra Mothani wngwi rang chao, nini o scheme joma hai rang chao je sai tongmani, nwng tamni bagwi party o nwng phai nwng information riya. Omo jotono chinta khainani dorkar. Kaisa chwng oro bichar khaima khumu, nwng Dipu Debbarma nwng sanai sabo? Ang proshno khaina muchungo. Thik no nwng Tipra Mothano hamjago, Bubagrano hamjago. Ang omono ang sikar khai nao. Tamoni bagwi nwng oro thansa ni marino nwng hamjagwi tongkha hwnkhe, party kaisa level tongo, party ni kaisa siddhanto tongo. Nwng oro o Mandai kaisa headquarter party office tongo, block level ni hoite chini Mandai party office o nwng tam bagwi phaiwi chwngno information riya, party no tam bagwi nwng information riya. Omo twi khajani takhuk tai bukhuk chwng, chwng jotokhon porjonto Bubagrani je netritwe chwng oro tao thansani mario chwng samung khai tongo. O samungno boddo khainani bagwi, o samungno oroi poroi khainani bagwi, Tipra Mothani samungno kaham khai tongma nukmano omo kali sinani bagwi borok omo hai khe illegal kok sai tongo. Ang tei kaisa request khaina muchungo, swrang chatini je tisanai, immediately nwng omo tei hisa obono tanwi, omono nwng sikar khainani bagwi ang koijabo je swrang chatini wngwi nwng je tisanai, nwng omo nwng party ni hoite siddhanto nahari nwng sir swngkha nwng tamo khai omo hai khe nwng immediately nwng omo hai khe tisa. Ang media bondhu rokno ang sana muchungo, media bai rokno ang sana muchungo, je kuno ekta media press khainani swkang kaisa party ni kaisa rule tongo, o rule mote nwng omo tothyo songroho khaiwi kaham khe swngwi nwng kaisa viral khainani tongmani. Tobe nwng kemto party ni siddhanto sara nwng party ni simung kwrwi Dipu bo poto tong, othoba Oto bisini body tongo, body rong thani sabo ugo tongo, dai. Hingke kaisani rang no bo ang bahai khe chwng chai manai ya ba. Hingke bongni thani chwng thama kwrwi, rang sama kwrwi, totally fake. Bong oro ang kunu dom homki domki rwma kwrwi. Borok tini aswk khe hamya khe sejawi saka chini mothano durbol khaina bagwi, bodnam khlaina bagwi. Tei kaisa saka borok sub zonal vice chairman hinwi. Ta jotoi sub zonal vice chairman kunu appointed kwrwi, kunu ghosna kwrwi kho, khap khlaiya kho, sub zonal o khapjai kho. Haiphano borok khai oboni no bumung koyekjon oboni ukologo leader rok tongo, je bo post o lead, post leader rok bo, bongni mung khopjak hinwi borok yasi surwi hamya fake swnamwi sai tongo. Khe tei kaisa borok sub center ni rang 12,000 chao hinwi. Sub center ni rang to chwng to oro sai se manya. Oro to chwng chini kunu link swngna kwrwi, chwng YTF wngwi oro yang yang thango, thansani kokno chwng eko piri tongo, ja ja chwng program khlai tongo. Hingkha khe abo to BC ni bepar, khe BC ni body ni borok rok tongo. Jodi obo chwng rang chalai tongkha khe chini body rokno corruption wngma ba borok sakumo, borok tini kunu, bong tini kunu corruption bo kwrwi. Nahar naimani samung khumung ekdom thik thak choli tongo. Khe tini borok je oro sanai, koyekjon party, kubuni party miliwi nai borok hamya khiklaina bagwi, hamya sana bagwi borok kokno tisao. Othocho borok kunu oro pot kwrwi, sot kwrwi, aroni oro, oroni oro baharwi nai tongnai rok se. Aswkno kok. Nini mung khe? Ani mung Swapan Debbarma. Bo poto tong? Sodor district ni vice president. Tini phungo thuma basawi ang mobile khulugwi, net khulugwi nainai ani mungwi rangchak hwnwi belai kheno hamya video, borok fake news swnamwi tini viral khlai tongkha. Othocho abo pura totally fake. Obo hai borok je rangchak hwnwi silchamani bong tini kunu proof proman kwrwi. Hai phano ano chajak ya wngnai chini bubagrani thansani je marino swbaina bagwi kwbangma bodol oro tini manjuwi nai oro yasi sujak tongo, chwngno thansano khorang swbaina bagwi. Hwnkhe program borok je kaisa kaisa je borok kok silchamani, o je rangchak chamani, totally borok je 13 tarikho hangrani dino borok program khaina hinwi nai chini mothani khoroksa khoroknwino twi nai kwbangma bodolni borok oro sep nahakha. Program khainai borok business khlaina hinwi nai jani munda mwthwngnani rok. Khe chwng to o jinis no to kun dino chajak ya, chwng bo obo thamna nangnai hinwi chwng obo written paper rok yapha laijak chini SDPO sir ni thani bo. Hwnkha khe borok committee o bo janma kwrwi, VC ni body no bo janma kwrwi. Hwnkhe tophan chwng khnamani yagulo chwng borok bai thangwi kok salaikha. Obo hai to tabukni situation to belai hamya. E program ni mungno nainai kwbangma borok chini borok derai tonglai, affected wngwi tongo totally. Phungo YouTube phuru nukha khaino chwng tablet chalaijak, drugs chalaijak, manwi kephek chawi nai kwbangma borok accident tonglaio, thwilai tonglaio. Khe chwng obono totally chwng khlai mangla hinwi bongno bada khlaijak se borok chwngno koio. Chwngno obo ma khlainai, chwng thana thani permission sanjak, program set up khaijak hinwi borok bar bar koio. Khe chwng a dino paijak se. Taini dino borok haino hai ano call khaio program chalna bagwi chini loss thangwi tongkha. Dara chwngno obo kaisa map rok sankha, chwng nongno jangjak liya, body no sajak liya. Hwnkhe borok chairman body bai bo kok salaikha. Hwnkhe borok tam sanai khusi khlainai rok hinwi borok sasao rang hadio. Khe hai phano chwng mwthangna se kok sao, chwng oro kunu kwrwi. Hwnkhe oboni yagulo chwng sakha, tabuk to tei se corona pandemic choli tongo, night curfew. O borok bo sakha, obo hai rok chwng kun dino allow rimya. Khe borok tini chini kok samano mani liya, borok tini government, TTAADC hapang, state government ni borok rule no bo borok tini naliya, follow khailiya, swbai borok time limit cross khainai bo program chalokha. Chal thangmani yagulo borok tabuk khe program thangmani yagulo borok tabuk sao sil chao, rang chao hwnwi. Rang ma chama kwrwi. Khe borok tei kaisa sakha, nokni rang rok chao hwnwi. Khe chwng to oro nokni rang chana to kok kwrwi, ang to YTF ni Sodor District Vice President wngwi ang YTF ni samung khlai tongo, youth ni samung khlai tongo. Oro to ang rang chanani kunu problem kwrwi, eko kok.